May oras labot Kapampangan, pepasalwan da ako mga salamang mong kamatis, so nang ipadala ko kayong bali ng Puyang Rafael na inisip ko gawa na kaming karentuto kita mong Tegalugan eh. O hindi kasi mapulot pito na hindi rin kaya katamang Tegalugan video. Pag-umpisan ko na eh. Igmumunan dili, pangangailangan. Mas manayon niya kayong Kapampangan nung pamangailangan. Okay? Intutuki, matayog. Yung kabaldugan na kayong Kapampangan, mataluktok o kaya malawot o matas. atas. Ini dindam ke ginamit din kayong Kapampangan na magsinungaling. Ingisipan ko medyo kimoya. Mas manayon niya nung gamitan tamo Maglaram. Tutuki unawaan. Ing Kapampangan Intindihan. intindihan. Ing kaibat sangayon Agpang. Ginamit din kasi ni sangayon kitang nga basa ako Agpang kita nga ba? Sa ano kay Kapampangan? Itutuki inutusan. Tiburan. Ing kaibat na nita kahulugan. Kabaldugan. Kasi yung kahulugan, yapin yung kahulugan na ni Tagalog ito, leko dyan itang H eh. Oo, pero kabaldugan niya talaga yung Kapampangan. Mas manayon yun ang kabaldugan niya. Yung padekendaran naman ini, yung din kaya katamong cellphone, din kaya katamong niyaylo ang gadget, pinindot ara. Yung Kapampangan Tinimid. waya pinindot. Yung tutuki, tawag. Yung tawag, mas manayon niya kayong Kapampangan nung Awos. Ini, obvious yan naman, tapakan. Kayong Kapampangan, Daralanan. aliya. Ay, ano ka rin niya? Hindi ka tapa mo na eh. Dalpakan. Awa o kaya damusakan. Ipalagpus ko. Sige, ito kay penindigan. Yung Kapampangan talakaran. Yung tutuki, bistaman ini gagamitan din rin kareng pilidong Kapampangan na di malantan eh. Dapat ingisipan ko, ing malanta, Tegalugan niya kasi lanta, tangkay, ing Kapampangan Malanat. o kaya may lanat ne. O kaya may lanat. Kung may lanta, may lanat. Ing kaibat na ni pagdalanan kay Kapampangan. Daralanan. Daralanan. O hindi na. Daralanan. Ini ing dindam kong ginamit pamanggawang halimbawa pamanggawang basket to nung isipan ko kayong Kapampangan mas manayon niya nung Pamangawang. aliway itang ga kasi wala mong batya kayong Tagalog itang paggawa pamanggawang mas manayon niya ng pamangawang. Ining tutuki dindam kaya pa kaya nga punabiyang pinalbihan ko pura ng kaya yung video mas manayon niya nung Inalbeng kulore ta kaya kayo video. Inalben. O kaya ayalben. Iya penalben. Tangmetong ko pa nga ba sa tumas sara. Mas manayon niya kayong Kapampangan nung Mitas. kasi tumas balami may nibatan niya kayong tumaas eh. Wapin. At yung pandindam, maghilik yan. Yung hilik, Tagalog yan. Yung Kapampangan Alakak. O kaya maalakak. Diba? Na kanyan. Inutusuki, bistaman pareho lang ba't kayong Kastila rin ing konsentidor, mas gagamitan din rin Tagalog. Nung Kapampangan, mas manayon niya nung Kusintirol. konsentidor kayong Tagalog, konsentidor kayong Kapampangan. Then nga duwang tawli, phrases la. Ing minuna akong dindam buong mundo kayong Kapampangan, mas manayon niya nung Mabilugayato. Pong kapwa mong tao kayong Kapampangan, Kalupa mong tao. Retana mo, dakala salamat kayong pamanalbet, dakala salamat kayong suportayo ko rin kayong katamong Tegalugan video. Panay akong sasabyan, ako sasawang sasabyan ka rin kayong katamong kabalen, ipangapampangan tamo. Nung Kapampangan tamo, gamitan tayo ng Kapampangan, tami panagalog. Din kaya katamong nga po, din kaya katamong Kapampangan, ay din kaya katamong anak pangapampanganan tala.
pasuswan talak kay katamong amanong siswan. Dakala salamat po. Kaya. Dakal po salamat kay pamangabura ng Ray Kenny at miragdang mo naman yung kanakong pamangapampangan at lalo kong abalo nung makanano yung pangayaliwanan ng Tagalugan ang magsalitang Tagalog ang poning talagang tunay kapampangan ayen idindamtamo pamangapampangan at isunduta mo po yung kaya katawang pamangapampangan antimong tunay at bait kapampangan ang yan kami bait pampangan. Dakala salamat. Dakala salamat po.